No tere teile kõigile, armsad, kallid, parimad sõbrad ja kõik teised videovaatajad, kes meid vaatavad. Noh, mis ma tahan öelda? On suvi, juuli, selline väga mega palavad ilmad, kuumus täielik ja tapab. Kuskil 34-30 täiega päikese käes, toas, niisugust kuumus. Õues muidugi on ka niimoodi siia sinna need kraadid just sellistel numbritel liiguvad. Ja meil on praegu täna õnneks natuke jahedamaks läinud väljas ja ka meil siin toas näitab kraadiklaas. Või termomeeter, kuidas seda nimetada. Toas 27 ja väljas 16. Siin on mõnda aega kuum olnud, täna on siuke natuke lõõgastumise aega. Tänu sellele võime teile öelda, et me teeme ühe ettevalmistuse töö täna, mida me kavatseme teile filmida, kuna te pole kordagi näinud, kuidas see käib, kui ma lähen kuskile peole, karaokele, või kuskile mõjale üritusele tegema kõike seda, mida siis just parasiku vaja teha on. Kas teatrit, karaoket, muusikat lihtsalt lasta või siis lihtsalt midagi sellist, kus mina nagu olen see mees, kes lõbustab rahvast muusikaga, karaokega ja kõige muuga. Aga me pole näidanud teile seda, kuidas see ettevalmistus käib ja täna me tahaksime näidata seda, sest meil on ees suve päev, spordipäev 24. juulil aastal 2021 laupäeval, kus meil on siis siuke asi ees, kus me peame siis nagu oma tehnikaga eelisüsteemi, kõike seda eeli, mis seal siis sellel päeval seal terve päevaotsa mikrid ja kõik sellised, mida kõik on vaja seal, muusikat ja mis siis veel seal kõik vajalik on, mis on vaja siis teha, kui siis läbi mikrofoni räägid ja kõik, noh, karaoke on ka tulemus meil seal. Peale seda spordipäeva, kui meie sinna veel jääme ööseks ka ja öösel meil on seal ka, nii et me viimime ka seal. Aga mida ma tahan teile öelda, mida mina tahan täna näidata on see, et kuidas ma need aktiivkõlarid, mida ma kaasa võtan, kuidas ma need kaablid siit kapi tagant kätte saan. Siin kapi taga on terve posu neid igat siit kaableid ja juhtmeid. Ja 7 aastat kuskil pole ma kuskil eriti käinud enam. Selle on, et kaablid sinna siis kuidagi üksteise vastu ja puntrasse, ma ei tea, kuidas moodi läinud seal kõik. Ja ma ei tea, kuidas see kõik seal välja näeb. Ma ei ole nimelt nii peenelt saanud teha, nagu välismaal tehakse, et pandakse igasuste klambrite ja ma ei tea, mis asjadega kõik. Või noh, ka meil siin Eestis, kui on toad suuremad ja kõik siuke avaram värk siin. Siin mul nagu näete ei ole seda varianti, sest see kappi taha pääseda teha nüksid asju, tuleb tõrge see kupatus, ma ei tea kuhu vedada, aga meil pole eriti siin ruumi. Nii et meil on selline olukord. Me püüame need kaablid täna sealt kapi tagant kätte saada. Sealt. Ja selle tõttu me tahame teile esimest korda näidata, kuidas meil see töö käib. Me ei ole kordagi kunagi näidanud, me oleme seda korduvalt teinud. Näiteks 2014 aastal tegime, kui me käisime sünnipäeval paskinit ja karaoket tegemas isadud tal. Ja siis veel oleme käinud peale seda veel sugulaste juures seal, kuigi jäi ära sellepärast, et tuli torm ja tegi pahandust ja läks pool ära seal, kus me pidime karaoket tegema, siis oli seal selle
generaatori pealt pool tuli ja siis selle tõttu noh ka segadust hästi palju, et siis et kuna Tammaivar oli ka seal ja tegi oma asja ja mina nagu eraldi, siis me leidsime sellise variandi, et tema paneb oma tehnika üles, mitte mina, ja minu omad jäid siis autosse ja seda ei kasutanud, aga see, et ma võtsin siit kodust need kaablid, otsisin siit kapi tagant välja ja nii edasi, nii olen kogu aeg korduvalt teinud ja nüüd tahan teile öelda, et ma tahan teile näidata, kuidas see töö käib siin praegu, kuidas ma seda teen. See on alati nii, nagu te näete ka nüüd, sellepärast, et siin ei ole midagi teisiti, sest ega me igapäev ei käi sugustel asjadega väljas, nii et läheb mitmeid aastat, isegi 7-8 aastat võib minna vahel ja noh, äärmise juhul 3 või 4 aastat. Aga vaktu on see, et nad on siin, need on siin kaabid on need siin taga kõik, niimoodi me ei tea, kuidas need on ja siis me hakkame nüüd nagu seda kõike, seda kaablit ilusti siit kapi tagant välja võtma niimoodi, et me saame ilusti selle kaabli kätte ja saame ilusti kokku keerata rulli, niimoodi ilusti, et on siis valmis, kui me hakkame minema aktiivkõlaritega, et siis on kõik okei, tõstame need aktiivkõlarid suurte kõlaritide pealt ära ja saamegi minna kaablit kotidesse ja kõik muu ja karaoke ja kõik blokid ja kõik asjad, mis me tahame kaasa võtta, kõik näete, kuidas me seda teeme, tõstame siit eest, kõik majandame ja seda me tahamegi teile näidata, et see on esmakordselt selline asi. See tundub võibolla teile noh, suuke mõnes mõttes kompustne suuke imelik sõna, mis võibolla inimesed ei saa aru, mis ma mõtlen. Ma mõtlen seda, et teile tundub võimalik, et teile hakkab, tundub see natuke kohatu või noh, suuke kobamisi töö, sest tega siit kapi tagant ei oska need armata, mis moodi need kaablid on ja siis ma siin püüan enam vähem tasakaalukalt ja ilusti korralikult siin need kaablid sättida ja ilusti välja tõmmata, aga see võib olla ette aimatavalt, tea kuidas see töö meil läheb, loodame, et kõige paremini. Nii et ma soovin teile head vaatamist ja jätkame. Tagasi. Me oleme nii kaugele jõudnud, et meil on see kaabel siin. Aga mis edasi? Kaabel veel siin. Pikendus juhe. Saame juba kätte siin. Ja siis siin jõud teleka tahame ilmselt me siin majandama hakkama. Nüüd võtame selle praegu
siit. Selge. Siin on selline lugu, et me peame lihtsalt väga palju majandama siin praegu. Tõstame siia peale, sest nagu kõik asjad eest ära tõstma. Sellepärast, et seda kaablit on muidu võimatu kätte saada. Ka siis on niimoodi, paneme selle siia, selle võtame välja siit, need ka siit välja, ka minust välja siit, teleka tõstame siit pealt ära. Selge, siin on ka mõned asjad ajapikku meil kukkunud. Kassetid näiteks siin taga on mõnikord liivist kukkunud siia alla. Nii. Siit tuleb nagu nii, siit välja ära võtta. Et see tuleb nagu nii kaasa. Aga siis et me nagu saaks selle kätte siit ilusti. Me peame korralikult siin majandama niimoodi vaikselt ja rahulikult. See läheb siit niimoodi. Siin ta jookseb juba lihtsamalt, jookseb niimoodi ilusamini natuke. Eks ma sealt lähen vahepeal kaadrist välja ka, aga sellest pole midagi, et ma sealt vahepeal kaadrist välja lähen, sest ka ma ei saa kui kogu aeg kaadris olla, kui ma siin majandan. Nii. Aha. Selge. See on siin just see, millest ma räägin. See
sellest, et ta on siin kõlarite all see kaabel. Ta ei ole kuskil mujal olla. Nii. Nüüd on ainuke asi, et me peame need kõlarid ära siit tõstma niimoodi. Tõstan need kõlarid praegu siia peale. Vaadake, mis me peame. Tada! Nostalgia. Nii. Ma ei oki kõlarid. Natuke siin sellest päevi näinud sinna, mis ta ole siis natuke selle võrra natuke tolmune siit taga. Ilusti siit. Nii. Mis peaks siit jooksma niimoodi? On siin korralikult sasi pundar. Eks ta aastatega leidsin. Ole ju käinud tükk aega kuskil eriti suurtes kohtades. Nüüd kaabel on käes vist. Nii, see ongi see kaabel, mille me pidime kätte saama. See on see kõlari kaabel, aktiiv kõlar, millega õues välistingimustes ja igal pool siseruumides. Me käime karaoke tegemas, pidu tegemas, mida iganes. Selline pundar meil siin. Nii. Käes kõlarid me ära ei tõsta, sellepärast, et neid jõuab siis ka tõsta, kui käes on. Aga need kaablid on vaja kätte saada. Nii. Paneme siis nüüd tagasi selle, mis me ära võtsime siit. Siis see on see asi, see peab ka siin olema karaoke asi, see karaoke kaabel, see on siin ja seda saame kõige kätte. Paneme selle tagasi siin, nii nagu selle siit võtsime. Selle tagasi ja tagasi ja korrastangi. Siis on vaja see laud tagasi lükata kuidagi siia. Need puntra asjad siin on igasugused, aga ega need ei jõua ka lahti arutada siin. 100 aastat on.
Õues on muide 27 kraadi, vabandust, 24 kraadi ja toas on 27. Kuulas. Nii. Sellega õekõlariga on meil üks korras need asjad, et korras need. Nii, paneme teleku tagasi siia. Kõige tähtsam juhe, millega telekast hääl tuleb meil, siis on see kõrvaklappi ots, miks on. Meil töötab sukena süsteem, meil on, et ootake üks eks, juusmi korraks. Ootame, mis... Meil on selline asi, et telekas töötab meil selliselt, et kõrvaklappi august tuleb heli meil sterosse. Meil on võimalik kõlari heli sätida nii telerist, puldi abil kui ka võimendite volumist. Ja siis sellest volumisest ja siis siit ja siit. Ja kui tahad veel eriti võimas, siis võib veel mängida ka siin nende meile mikstrit asjadega. Aga nüüd on see asi, et me peame nüüd ikkagi need asjad korralikult paika tagasi panema, mis me oleme siin ära tõsknud ilusti. Nii, selle on siia. Kõlarid me praegu siit ei võta, need saame lihtsalt kätte tõsta ja ära viia. Aga just need kaablid, mis meil on, ma ei tea, kus kaas siin taga, nagu selgus see ühe kaabliga kätte saamine oli, pini natuke ikkagi ilusti siin niimoodi vaatame, et ilusti välja tõmbame selle kaabli siit kapi tagant siit ilusti. Mis kapp ta enam on, aga ütleme, et oli kapp, kunagi oli 70-ndatel see, mis siin on, see alumine osa, see oli tegelikult seksioon kapp tegelikult. Siin peal käis veel raamatute riiul koos klaasidega, see oli kuskil nii kõrge. Ja see oli meeletud ja siin olid uksed ja siin olid igast sahtid ja asjad, mida me oleme ringi ehitanud täiesti audio selleks kapiks. Ma nimetaks teda juba audiokapp. Ega mul siin eriti kiita nende asjadega ei ole, nende asjadega, mis on kaua seisnud ühe koha peal, sest sinna peale on kogunud igasugust. Jaate küll, mis kogunud. Ja siis sellistes kohtades, kus tavaliselt ligi ei pääse, siis ongi nukka värk, et kui nagu majandad, siis näeb välja igasugused. Ja see pilt on ka, see nüüd on kõige väiksem asja ka. Nii. Need mul aktiiv kõlarid on telekad, aga kuna mul telekad kõlarid ei tööta, siis on väga need öeldada siin. See on see käis vist ikka ülema pole. Vahes tundub, et ma panen õieti, aga siis panen valesse pessa, aga vahet siin on exit 1, exit 2 mingi need kaablid ja need igasest kanalid erinevates nende USB kaablid ja kõik siuksed kaablid, kus meil igasugust
paned siis? No me võtsime selle karaoke bloki siit välja juba ja me ei pane seda tagasi, kuna me nii nii selle radastma sõid. Et selle me jätame lihtsalt välja ja et siis on lihtsam ka. Ja siin igalust. Just päevi näinud. Eks siin on asjad peale ja siis ei näe ka niisugused kohti. Aga no jah, paneme selle siia tagasi. Ja ma arvan, et sellele ongi. Ja sellel oli, kui see kaabel tuleb ära võtta, siis see on tepsis juba, aga mis see tuleb siia peale. See oligi siin peal vaata ja siis ei näe vaata, mis see on. No jaa, vaata on nüüd ka siin pois meeste võrk. Te teate isegi. Ja siis. Paneme selle kaabla tagasi siia. Nii. Sellega on peaaegu korras. Ainult üks asi tuleb lahendada. See on üks väike asi, mis siis on täpselt ei tea, kus see. Aha. Nii, ka karaoke. Saab käes. Ja see on siis nüüd olemas siin raukin siin ja aga teine vaatame, kui see on korras peaaegu selle paneme siia tagasi. Aga siis see ka, see asi on nüüd siin nagu niimoodi. Et siin on jälle teissugused asjad. Siin tuleb tõsta ka asju eest ära. Ja ütleme siis niimoodi, et siin on jälle selline asi. Et eks meil on siin natuke teistmoodi võimalused siin. Ja saame lihtsamalt natukene seda asja ajada. Et võtame mõned asjad siit eest ära. Võimalik, et see on lihtsam kui seal, sest seal ja oli hoopis teistmoodi asi. Tuleb tõsta üks asi siit teist ära. Tuleb see asi lahti kluvida siin. See asi ka välja võtta siit. See on see asi, mis on arvutiir ja monitori ja plahvatuuriga seoses.
No mul juhe ka siit. Sest on selle siin. Nii. Siis need... Ja see on nagu ja seal all. Tuleb need väiksed asid tõsta praegu. Okei, see selleks. Eks neid saab panna tagasi pärast. Kaabel on siin selline, siit on võibolla lihtsam seda välja võtta, sest kui teisel oli, seal oli neid asju ees rohkem. Nii. See on siin niimoodi. Siin nagu ei olnud teist renti, siis lihtsalt tõmbasime. Sellepärast, et teist võimalust ei olnud. Kaabel on käes. Sama kohti kokku. Ja sellega võime öelda, et kõlarid on valmis transportimiseks. Teine vaas on meil, et kuidas me need asjad siis nagu kätte saame. Paneme need korda. Kaabrid on käes. Nii. Ja nüüd paneme need asjad lihtsalt tagasi ja kaablid on meil käes. Et sellega meil probleeme ei olnud.
kõlarid lähevad sinna sama kohta. Ja sellega peaks olema see, et me sätime siin selle paikaste kõlarid siin. See peab paika minema ilusti. Nii. Kõlarid paneme ka paita. Teise kõlari. Ja see käib natuke tükiga. Aha. Ma isegi ei mäleta, kuidas see käis. No ja ma siin nagu kõlarid nagu ei lähe paika. Sellepärast, et ta on siis pantud kui. Kui seda kappi liigutasin või midagi sellest. Natuke siin pidi ka praegu natuke seda asja natuke liigutamist. Oleks paika läinudki. Nii. Et me siin natuke toimetame, et seda asja paika saada. Aga see ongi selle video põhimõte, et näidata seda, kuidas me siin seda kõik asja teeme. See ongi selle asja mõte. Teile näidata, kuidas see siin tegelikult käib. Ja mõnikord me kuskile läheme. Näiteks karaoke tegema või kuskile õue
välja kuskile üritusele oma tehnikaga, siis vaja, mul on vaja ju asja ajada. Ja need juhmed on siin igasugused, aga vaatame, mis siis õige, mis on vale või mis ja see on üks on monitori juhe, mis on mõeldud siis selleks tuleb sättida paika, sellepärast meie ei saa ka kahjuks nii peenelt teha nagu välisma tehaks, et paneme siin igasuguste asjade kinni ja üks meil on selline klikkiaadne tuba ka, et ega me siin ei saa eriti palju mõelda. Nii. Tõstame selle siia ja selle tagasi siin kõik need asjad. Mis selle ka ja kruvi on liiga ja mis on selle kuviga. Tuli lahk ära. See tuli siit lahki lihtsalt. Nii, saime siis selle kinni ka ja siis nüüd paneme selle tagasi siia selle peale. Paigas ja korras.
Nii, siin on meil olnud siin ajapikku kogu aeg siin. Sätime teha paika siin. See vist peaks kõige all olema, siis ülemised on väiksemad. Me paneme siin väikseid neid hobuseid siin paika, siis sätime uuesti siis teist moodi natukene. Täpselt samamoodi ei saa sätida seda. Võimalik täpselt samamoodi sättida. Nii. Videvikus ära ja roosapäia. Üksiksed ilmused. Vabuliselt meil siin. Nii. Meil on ka siin üks pipi obune. Nagu öeldakse, pipi sarnane obune. Siuke ilus. Ja siis on meil veel selline kräsupea ka veel. Nii. Just paigas. Osa paim on siin. Paneme selle telkus ära siia. Ja siis väike obune võib veel siin, üks iksar võib veel olla siin niimoodi. Nii, ilusti, normaalselt segad. Aigas, aga oota see natuke siin. Aha, see lunane ju pidi ka siia minna. Mis on? Mille ütle ponid paigas. Niimoodi reas siin ilusti.
ja siis see väike hobune siis võib ka siia kuskile siia niimoodi siia minna. Nii. Super. Nii. Ilusti paigas. Nüüd paneme siin veel need selle ära siin. Need hobused siia tagasi. Nii, võtame natuke juua, palavaks läks. Me oleme siin kaasi, siin otsas olime. Sõti palav. Tahame öelda, et me oleme siis saanud kaablid kätte. Kõlarid saame ilust ära viia, transportida karaoke blokk on meil käes. Kaablid me liiame kaugohelas, hiljem natukse aja pärast. Ja need on siis need, mis tuleb siis selgeks teha, kus siis need juhtmed ja asjad jooksevad. Seda selgitame siis järgmisel päeval järjelikult välja, sellepärast täna ei ole seda nagu vist mõtet teha. Just nagu nii me saame teada küll, kus see jookseb. See on siin pikendusjuhen ja need kaablid käivad siit ära ja see on lihtne. Ja noh, mis ütelda teile selle koha pealt, mis me teile näitasime, see oli kummaline, imeline, huvitav või kuidas iganes te võite seda mõelda või natuke imelik video või mis pole kordagi meil olnud sellist, mis näitab teile üldiselt seda, kuidas me siis need aktiivkõlari kaableid nagu kokku paneme, kui me hakkame kuugi peole nende aktiivkõlaritega minema, kus siis muusikat lasta, karaoket ja etendust teha või mida iganes, kus meil neid vaja on, selleks meil need aktiivkõlarid üldse ongi olemas sellepärast. Et siin on nagu see asi, et see asi nüüd, seda me teame, kus see on. See saame siit kae kätte on ja niimoodi me saame need kaablid, need asjad kätte siit. Sellega probleemi ei ole. Et probleem on rohkem selles, kas meil on seda vaja, et see läheb ilmselt siin alla. Aga siis siit tuleb siis nagu heli läbi selle miksi, selle läbi selle samuse, mis tööle lülitasin, just läbi. Siis läheb siia, siis läheb raadio tuleb siit läbi siia, siis siit läheb siis juba võimendisse ja aktiivkõlaritesse ja nii see toimib see süsteem. Nii. Paneme siis viimased asjad ka tagasi. See paigast ära võtsime. Siis see ka. Tähendab, mis ma siis lõpetuseks tahan öelda. Tahan öelda seda,
et meil on valmis siis aktiivkõlarite transportimiseks suvepäevadel spordipäeval 24. juulil aastal 2021 ongelas. Ja me oleme need kaabid kätte saanud. Ja siis niimoodi, et see kaabel, siis see käib siia, mis kaabel? Kaabel on küll, aga see on tegelikult kõrvaklappide süsteem, kui ma selle õhtul kuulen muusikat, siis panen selle. Siia. See siis selle siit siia. Ja kaarid on ististi valmis kohe. Kui välja mõeldati asja. See käib siia. Ja siis see voolukaabel. See on siis ilmselt see ja aga see. See voolukaabel on selleks, et seda laadida. Aga käigu me ei leia seda üles, nii et me otsime seda. Võimalik, et me leiame veel, aga see on see. Nüüd kõrvaklappi otsmikud on see. Nüüd on see, et siis paneme selle korras. Ja eks siis ütlekski siis niimoodi, et me teeme siin veel teise variandi veel. Siin on karaoke mikrofoni test, kas need kaablid, mis töötavad. See on, me oleme näidanud teile. Seda me nüüd teile ei näita. Aga seda me näitasime, mis me täna praegu tegime. Et see oli siis see info siis teile veel, et see kõik see, mis te nägite, on tänu ikkagi suve spordipäeval 24. juulil aastal 2021 Pangula veehoidla juures seal, kus see lava on ja kõik muu. Seal tuleb uhke üritus, me jääme ka sinna ööseks. Eks seal saab ka põnev olema, äge. Ja noh, paneme need ilused viirad ka siia paika ära, siis ilustame. Nendel ka siin kenasti kõik oleks.
Nii. Näitame veel siis lõpuks seda, me paneme kõik asjad korralikult ära, siis on selge kõik ilusti korralikult korras kõik. Meie põhieesmärk oligi siis täna need kaablid kätte saada, sest sellega oligi see, et me ei olnud tea, mis mitu 5 aastat või isegi 7 aastat neid üldse puutunudki siit. Me viimati käisime 2014. aastal suvel ühel sünnipäeval, kus me siis tegime paskinit, karaoket ja kõik, ja peale seda me käisime veel ühe korra. Vist aastal 2017 või mingi, ma ei mäleta täpsemalt, kus ma aktiivkõlarit olid kaasas, kus neid tegelikult vaja ei läinudki, sellepärast, et torm oli ja koolu katkestus ja siis oli minu omad olid autos ja kuna Tamma Ivar tuli ka tegema oma asjade, siis tema asjad olid ka autos, aga tema siis tõstis oma asjad välja ja siis tegime tema tehnikaga ja nii läks. Aga nüüd täna siin ütleksin niimoodi, et nüüd on küll see, et nüüd pean mina oma tehnikaga sinna minema ja üles panema sinna paungilas. Ja ise nagu seda elivärki majandama seal. Või ehk siis elitehnik otsuses mõttes olema. Teisi sõnu, kuigi see elitehnik, kes sellega asjaga tegeleb, ei ole nii suur pult, kui noh, tavalistel elitehnikutel on nagu üksed õsti suured, eks ole, aga noh, eks need pisikesed on ka tegelikult päris võimsad ja head. Kui siit ikka poole keerad niimoodi, siis ikka närmab nii, et lagi kõigub siit ka, aga noh, toas seda ei saa nii kõvasti keerata. Plus veel aktiivkõlaritel, kes ka volumid ja igast asjad veel kõvemini, nii et terve maa ja ilm rõkkavad. Ja nende kõlaritega on võimalik teha nii vägevat asja, et võimas. Aga see karaoke blokk, mis on nüüd natukene vatti saanud ja päevi näinud, sest on tõmis kriimud peal, on meie kõige parem karaoke osa, mis meil on olemas. Ja sellega me pärast majandame edasi. Aga see oli see video ja näeme järgmine kord ja taas peatsi kohtsimisi. Bye.